Ebong ani logi tongo Block President, YTF ni President Sapi, Block Vice President Subal Singh Babu, Sushil Babu, Dilip Babu, Yogesh Babu, all leaders, Bwrwi Mothani, Sikla Bodol, Tipra Mothani warriors rok chwng wngwi tabuk norok nukna oro kwbangma chini warriors rok phaijak, supporters rok phaijak. Chini time 12ta o chwng thangwi jora ma romnai, oron theke 20 theke 25 minute nangnai. Chwng thik 12ta ni 10 minute age no SDM ba chini ADM je aro bini office o chwng thangwi. Hingke sir, tei kaisa kok hingke je jaga o ST bwta tongo, o jaga o Tipra Mothani hoito candidate rijaya, bo borok rok bo jaga vote rinai borok hai. Joto constituency o no chwng prarthi rinani chesta khlaikha, 42 constituency. 42 constituency ni phataro party ni ekta siddhanto nahari. Candidate এবং প্রস্তাবক waiting room. Jotono belai hambai. Asarambari Bidhan Sabha kendroni nomination submit khlainani bagwi tabuk ang thangnai. Ebong ani logi tongo oroni chini block president Amit, YTF ni president Sapi, chini block ni vice president Subal Singh Babu, Sushil Babu, Dilip Babu, Khokesh Babu, all leaders, Bwrwi Mothani, Sikla Bodol, Tipra Mothani warriors rok chwng thangwi tabuk norok nukna oro kwbangma chini warriors rok phaijak, supporters rok phaijak. Chini Chini time slot 12ta o chwng thangwi jora ma romnai, oron theke 20 theke 25 minute nangnai. Chwng thik 12ta ni 10 minute ageno SDM ba chini ADM JRO bini office o chwng thangnai. Hingke sir, tei kaisa kok hingke je jaga o ST buta tongo, o jaga o Tipra Motha ni hoito candidate rijaya, o bo borok rok bo jaga vote rinai borok hai. Joto constituency o no chwng prarthi rinani chesta khlaikha, 42 constituencies o. 42 constituency ni phataro party nischoi ekta siddhanto naharwi borok vote rinai abo sajaknai.